Hola chicos, voy a Aco o Tolemaida o Acre. ¿Me acompañan? ¡Vamos! Pues vamos a tomar el tren a Aco. Ok, les había contado que llegué al aeropuerto de Tel Aviv. Entonces, de Tel Aviv lo que hice es ir hacia el norte del país de Israel, así que llegué a Haifa. Haifa está al norte del país de Israel. Entonces, ya estando aquí en Haifa, que es la zona costera, norte costera con el mar Mediterráneo, ahora vamos a ir un poquito más al norte, que es Aco. Es rodear el golfo, el pequeño golfito que hay allí, o el territorio hacia el norte, para llegar a la siguiente playa o al siguiente punto poblado, que es Aco, Acre o Tolemaida también. Y este es un fuerte que antes servía para defensa del territorio del norte de Israel. Entonces vamos para allá en tren. En Israel la línea de trenes se llama Railways Israel. Es la compañía ferroviaria nacional de Israel. Este es el símbolo y es el responsable de todos los servicios interurbanos de cercanías y de carga de pago del país. Opera desde 1948 y tiene su central en la ciudad de Tel Aviv. De hecho, los aviones, o sea, el aeropuerto, creo que solo hay 2 aeropuertos en Israel, el de Tel Aviv y el de Eliad, que está al sur. Yo llegué a de Tel Aviv, y de allí surgen todas las líneas, las ramificaciones que hay para las demás partes de Israel. Cuando yo llegué, la línea directa que va del aeropuerto a Haifa estaba cerrada, entonces no pude tomarlo. Y esta es la primera vez que voy a tomar el tren la primera vez que me voy a subir al tren, porque está muy cerquita de aquí de Haifa a Aco, y me dijeron que la mejor opción es tomar el tren. Entonces, para allá voy. La red de tren, de los trenes aquí en Israel, te lleva hasta las ciudades más importantes del país. La red, cuyas líneas son de trocha estándar, atraviesa la planicie costera densamente poblada de Israel y desde allí se ramifica en varias direcciones. Puedes ir todo el norte, todo el centro del país y el sur. Entonces es muy práctica y es muy segura. Las puertas son eléctricas, todo está muy bonito, me gustó mucho. Creo que yo nunca había usado un tren de este tipo. Cuando era niña me subí a un tren del pueblito donde era mi mamá, que nos llevaba a otro, pero nada comparado con como de de películas de Estados Unidos, y con los vendedores arriba, pero este es muy bonito. Viajar por Israel es toda una aventura. Si quieres moverte por tierra, que es prácticamente la opción más usada porque Israel es un país prácticamente pequeño, tienes las siguientes opciones: el tren, el autobús, un shuttle, el taxi, rentar un coche, rentar una bicicleta o, si estás dentro de la ciudad, a pie.
Israel cuenta con una excelente red de carreteras que conectan todas las poblaciones. Sin embargo, los locales o los residentes del país suelen conducir de una manera bastante agresiva. Conducen a muy alta velocidad, sonando sus bocinas, frenando cada rato, invadiendo el carril adjunto, etc. Hay que tener en cuenta eso al momento de arriesgarte a rentar un carro. El tren es una de las opciones más prácticas porque es muy cómodo y rápido en comparación con los autobuses. Adentro tienen clima y los asientos son cómodos, hay poquitos asientos por vagón. Solamente que tienen asientos viendo hacia el frente y por detrás. Entonces, si te mareas, es mejor que tomes un asiento donde puedes ir viendo hacia adelante siempre. Las distancias no son muy largas, porque como les decía anteriormente, el país es pequeño. Entonces, de donde yo estaba, por ejemplo, de Haifa a Akko, me llevó 40 minutos en el tren, y eso es porque iba parando en cada parada, pero de allí, si hubiésemos ido derecho, eran como unos 20 kilómetros, no es muy largo. Y de Haifa a Tel Aviv es como 40 minutos, 45, y de Haifa a Jerusalén como hora y media, hora 40. No, las distancias no son muy largas, pero la opción más barata sería el autobús. Una de las formas más baratas para recorrer distancias largas es el autobús. Estos llegan a casi cualquier parte del país. No son los más cómodos que hayas visto, especialmente comparado con los mexicanos. Pero sí, cada autobús y cada asiento cuenta con una entrada USB para recargar los dispositivos, entonces eso es una ventaja. Tienes que estar consciente que los servicios se suspenden durante los días festivos y el Shabbat, o sea, entre la puesta del sol del viernes hasta la puesta del sol de sábado. No hay autobuses, pero después del sábado en la noche, o sea, para las 7, 8 de la noche ya vuelven nuevamente a recorrer las distancias. El shuttle es un medio de transporte que puede acomodar hasta 10 pasajeros y sigue las rutas de los autobuses locales. Los precios suelen ser más caros que los autobuses. El único shuttle que tomé es de Tel Aviv a Haifa y me costó muchísimo más caro que el autobús, pero estaba tan cansada y realmente no sabía la diferencia. Me subí pregunté antes y no entendí bien el precio, me subí y luego ya me dijeron que era de Tel Aviv a Haifa 130 shekels. Eso es muy caro porque el autobús me cobra como 25 shekels, entonces es mucho más caro. Los taxis son definitivamente la opción más cara. Dentro de la ciudad generalmente te cobran hasta 50 shekels por dejada, cuando el transporte público, como el autobús o el tranvía, puede costarte solo 5.9 shekels. He tomado un par de veces junto con algunos amigos, pero me parece que es la última opción que yo podría tomar. Otra opción es la de rentar bicicletas, donde puedes conseguir una bici regular por la cantidad de 99 shekels por todo el día o 199 por una bici eléctrica. En realidad no sé cuán seguro sea viajar de una ciudad a otra por bicicleta. Para mi presupuesto esto sigue siendo caro, así que lo que he usado mayormente es el autobús y mis dos pies, que son los medios de transporte que mi creador me ha conferido de manera gratuita. Y aprovechar que es un país pequeño y las distancias dentro de la ciudad no son muy largas, porque las ciudades tampoco son muy grandes. Gracias al Señor me ha tocado hospedarme en lugares que están cerca de los lugares que quiero visitar, entonces si puedo caminar 2 kilómetros lo hago. Ya si hay alguna distancia muy larga en donde sean 5 kilómetros o algo así, entonces ya tomo un autobús.
pero generalmente lo he hecho caminando. El barco o el ferry es otra opción para el mar, pero creo que el único lugar que ofrece este servicio es en el mar de Galilea, y solo he ido una vez a Capernaum con un tour privado. El hermano encargado del ministerio donde estaba en Haifa nos llevó, pero no tardamos mucho como para investigar sobre el barquito. Espero poder hacerlo más adelante, si el Señor me permite. Y pues estas son las opciones de transporte público en Israel. Y una de estas fue la primera vez que me subí al tren, fue allí de Haifa para Akko, que digo que no fue mucho tiempo. Es muy cerca, realmente es cerquita, pero vamos para allá y estoy segura que vamos a aprender mucho. Akko se ve que es una ciudad muy interesante. Que el Señor les bendiga.